Dagiti sasarita ni Lola Angela. Benobing agulime ken agtal na kayon. Taerugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti biag da aridato ken banday. Iti lubong ti kinadatdatlag agnanaed dagiti agasawa nga aridato ken banday. Addaan dagitoy iti napaot a panagbiag. Kasta unay met asid daaw dagiti tattao kadakwada. Gapo iti saan a mailaw-lawag a pasamak iti biadda. Iti maysa nga aldaw ken Nagkaramitan tayo, Musaro. Saan lang na dito yung lugar tayo yung tagsaksakit? Nagsak na pun ti sakit, akimpot ka nagiti taktao. Nga road kakalugaran. Uray siya. Jakmat ammo, no anya ti rumbeng nga aramiden tayo. Saan nga ta, dagiti agasawa nga agnanangit iji sa kanan ti bantay ti makagabaw. No apay nga dagsak sakit. Anya? Ang mga nudagis na giti nga agasawa. Adda nangisit apan nakabalinda. Kabalan dati mangdangran kadagiti taktao. Magpaiso. Kastanga-tangag paiso. Wan, Musaro. Saan ka de mapagduwa-duan dagiti nga agasawa? Saan nga agbaliw ti langada? No anya ti sura da iti ubing tayo ubay. Isulat ta ti langada ita. Dayta tinapanunot ko. Ubing lata tilangada. Idinto tanabayagon a pimusay dagiti lalakay dito'y lugar tayo. Maski napapanawon tayo dagiti nga agasawa. Isudalaki diti agar aramid iti saan anasayat dito lugar tayo. Ala, mapanak ijay balayda. Siyak laang ti makisarita. Pakaamuan kayo, no anya ti resulta ti panakisarita kadakwada. Aglut-luto dagiti agasawa. Mapagdua-duaan nga agpaiso ti panagbiagda. Naiputputong pa'y ti balayda. Nasken apumanaw dagitang agasawa. Saan arumbeng ti panagtalay na adda dito'y alugar. Gundaway kun dito'y amakisarita kadakwada. Papanawag idan. Nakaluto akon, asawa ka bantay. Mangantan. Wan, asawak nga arida to. Mabisinak matan. Arida to! Banday! Kumwar kayo dita! Kat pumanaw kayon! Ni Musaro tagpukpukaw dita paraangan. Di mulatan ikaskaso ni Musaro. Pumanaw kayon! Da kayo nga inkanto! Uburan ng tibalay ta, asawa ka bantay. Asawak nga arida to. Anya nga ruti rumbang nga aramidan ta. Mabit lang, kasaritak ni Musaro. Ya pailati aramiden nyo, arida to. Pumanaw kayon, kat saan kayon nga agpakpakita pa'y. Awan ti basol mi. Sa maysa, saan kami mat nga inkanto? Anya asaan? Saan ka di, ana idumduma kayo? Manipud addan puot ko. Kastalatan tilangayong agasawa. Tikayat ko asawan. Saan kayo alumaklakay, kan bumakbakat? Musaro. Nataangan akon, ngam isulat ta tilangayong agasawa. Kasla agkataunan talaang. Anya? Kasla addadat-datlag ang mapaspasamak. Nabayagan anatay dagiti dadakkel ko. Ngam si bibiyag kayo pa'y laang. Saan agbalbaliw tilangayo? Pumanaw kayon. Sakbay ng agaramidak iti saan nyo ang magustuhan. Anya? Amangan no da kayo ti makagapo. No apay nga ado ti agsaksakit dito'y lugar me. Ado ti agsaksakit kunan, Musaro? Wan! Ado ti agsaksakit a kalugarak. Makunak ada kayo nga agasawa ti makagapo. Agar aramat kayo iti nangisit apan nakabali. Tapno pagsakitin nyo dagiti tattao. Anya tayo pasama kiti pa nagsarita yo kani arida to. Natangken ti ulo da, kakalugaran. Saan da pumanaw dito'y alugar? Iso na ti malas dito lugar tayo. Iso rumbo nga pumanaw dan. Wan, kasta nga agpaiso, kakalugaran.
Kaysa tayo amang papanaw kadakwada. Kalugaran! Tulungan dak! Anay ko! Nagsakit pa iti asawak! Adda man agsakit akalugaran tayo. Sakit ba lang? Agsasarunon dagiti agsakit. Sa dino tinagapwam, asawak nga arida to. Nagpaliiwak iti aglawlaw, asawa ka banday. Kat pudno ti kunan ni mo saro. Agsasakit dagiti tattao. Kasta ka di? Kaya't ko ti tumulong, asawa ka banday. Anya? Babaan day tang aramidak. Mapunas ti gura da kadata. Saan datan apapanawon iti daytoy a lugar. Musaro, agsakit matan, marikatanak nga akangas. Anya? Agrairan ti sakit dito lugar tayo. Anya nga tanti mapaspasama. Musaro, Anya ti aramidom dito. Arida to. Simrag kalatan asaan ang nagpakpakada. saan ta napagsaritaan day ta? Tinapatag, makitak no niya ti sakit ti asawam. Kabailak nga agasan. Anya? Delikado. Saan agagangay ti sakit ti asawam? Anya ti kayat mo asawan? Aramin ti dakas nga elemento na ito. Ada nang salukob ken kwa na. Adakas apan nakabalin. Anya? Agbugsotan ti asawa. Tenglan ti Arida to. asawam. Taguy-guyo doon ti dakas nga elemento ti biyak na. Anya? Sika dakas nga elemento. Panawam ti bagiday ta a babae. Tenglan ti asawam. Napiksa ti dakas nga elemento. Ngam saan nga agbalin kanyak? Sika dakas nga elemento. Saan mo ang maagaw ti biyak na ito'y a babae? Pumanaw ka dakas nga elemento. Nagulimag kan ti asawa. Anya ti napasamak kan kuha na. Arida to. Nagpaligyak mo saro. Napapanaw ko tinangisit apan nakabalin ti dakas nga elemento. Danom, kayat ko ti danom. Musaro, Uwan, mabiit lang. Mga lak iti inom adanom. Kakalugaran. Nakaskas daaw daytoy ang napasamak. Nagimbag ti asawa. Babaon kini Arida to. pagpasok ka dahil? Nalaing amang ngagas ni Arida to. Isu nga awan ti rumbang apagdanagan tayo. Agasan na, dagiti masakit dito lugar tayo. Sa dito nga rin ti ayan na. Apay nga awan ita dito eh. Agsublimat laang ni Arida to. Dahit at imbaga na kanyak. Urayin tayo, ti panagsubli ni Arida to. Gayem ko nga sisit. Agparang ka kanyak. Kasapulak ti tulong mo. Apay kadi, kayam ko nga ari dato. Agyaman na, gayem ko nga sisit. Nabayag apanawan adita nakita. Gusto ka, gayam ari dato. Anya ka diti may paay ko kan ka. Kasapulak launay ti tulong mo. Ado ti agsasakit agapuanan dagiti dakas nga elemento. Anya? Kayat ko apapigsaan pa'y ti pan nakabalin nga empay mo kanyak. Tapno maparmak ko dagiti dakas nga elemento iti daytoy a lugar. Sana parikot tayta, gayam ko nga ari dato. Adda katukad ti amin. Gayem ko nga sisit. Inikan kayo iti napaot apanagdag iti asawa. Inikan kamat iti pan nakabalin. Amang protektar kada kayo. Manipod kada iti dakas nga elemento. Gayam. Tunggal pa nangaramat mo iti pan nakabalin mo. Makisayan mo ti panawan yung agbyag iti asawa. Amok dayta. Tinapatag kanyak ita. Kat matulungak dagiti tattao. Iso papigsaan pa iti pan nakabalin nga adda kanyak. No dayta tikit daw mo. Gayam ko nga ari dato. Ipaay ko. Itamat lang. Nakasaganak mo niya man ti mapasamak kada kami iti asawak. Akatukad ti panang tulong ko kada giti tattao. Anya tinapasamak iti asawam. Ay, saada na makapagnabarok. Limtag ti dua sa ka na. Saan mo ta na makapagsaw? Kasta ka di? Nakakidamlatan ti asawa ka rin dataw. Mabit lang ha? Iparabaw ko ti dakulap ko iti muging na.
Apay arida to. Dinangran ti dua klase ti elemento. May sa kapre, kan nangisit ngan sisit. Anya. Itamot lang. Paksya taktikimpat kan kuha na sakit. Si kaadakas nga elemento. Pumanaw ka. Manipod iti bagida ito'y ababae. Aday ta. Awanan ti sakit ti asawan. Nagimbagan. Awanan ti rumbang apagdanagam, kapsat. Ti kudil ko. Kastamutan ti buok ko. Nagbaliw dan. Kaya't kadi asawan da ito'y. Nga adon tinaagasan ni Arida to. Nagkurarutan ti kudil ko. Imadumatan ti uban ko. Mariknak ti panagbaliw ti pigsak. Kastoy ti pagayatan ti asawak. Ti makatulong kadagi ti masakit. Kat agapsot kami matan. Arida to. Asino ka at talaga? Apay akabaalam apaksyaten dagiti dakas nga elemento. May sakla gagangay a tao, Musaro. Ha? Ti busis mo? Kasla busis ti lakay? Mapanakon, Musaro. Arida to! Mabiit laang! Arida to! Nakaskas daaw. Nagbaliw ti busis ni Arida to. Kakalugaran! Napanan ni Arida to. Naagasan na amin dagiti masakit dito lugar tayo. Oy, Musaro. Agyaman tayo ko ni Arida to. Tanagimbagan na kiti masakit. Karkar na dito ang mapaspasamak. Puni ron. Nagimbag adagos dagiti masakit. Babaan ka ni Arida to. Asawa nga Arida to. Adon ti inaga sa matatao. Nagbaliw matan ti langata. Pakaragsakak launa iti tumulong banday. Nga oray ison ti katukad ti amin. Ado pa'y lahang dagiti agim-impang at tao. Iti saan nga agbayag. At adan alumakay ken bumaket ti langata. Asawa nga Arida to. Nakisayanan ti panawan na panagbiag ta dito'y rabaw ti daga. Amangan kit dino isupayan ti kanibusanan ta. Kasta mo ti padagkunak. Asawak nga Arida to. No day tatikid dawan ti panawan. Aklunan tan. Ti napatag. Nakatulong ta iti pada ta tao. Wen, asawak nga Arida to. Ay, mariknak ti panagkapsot ko. Banday, asawa. Sa bagay, kaya't kumatan ti aginana. Nabayagan a panawin ti panagbiag ta dito'y rabaw ti daga. Babaan iti panakabalin ti gayam mo nga ansisit. Kaaruba! Intay kita ang dagiti agasawa ijay sa kaanan ti bantay. Manon nga aldaw adi darim-rimwar. Huwag paisaw. Bakit na itulong ni Arida to kada tayaw. Nagasan na dagiti ado masakay. Kaya nagkidaw tayo matan iti pamakawan kada kwada Tanagbalin tayo na sa brak iday. Paisaw. Nagbidot tayo iti panangipapan kakadwa. Nasingpay. Kaya nalaing dagaya matumulong. Kaya pala tiyang narabidan tayo. Intayon! Mapantayon! Ha? Natayon dagiti agasawa. Kat kitaan nyo tilangada. Bakat kan lakaydan. Kung magpaisaw. Ubing latilangan ni Arida to, iti inagasan na dagiti masakit. Day, ano ti kita sa unay tingay? Kakalugaran. Nuan yaman ti makit kita tayo ita. At dalakit di kinadatdatlag ang mapaspasamak. Gusto ka mo saro. Kakalugaran. Ikan tayo ti respeto at dagiti agasawa. Hala,
Pag titinulungan tayo nga itabon, itirumbag apa kay tabunan da. Paisaw. Halo. Agtignay tayon, kakalugaran. Nga paisaw. Dakal tinaitulong da kada tayo alumugar. Hala nga rod, musaraw. Isalog tayo, tibangkay da. Ado titinulungan ni Aridato a masakit. Kat nagimbag da, iti saksakit da. Kat idipimbosayan dagito nga gasawa, inasikaso dagiti kakalugaran da. Kat dita, naamiris dagiti tattao, anasaya at gayam dagitoy nga agasawa. Bueno, Bing, ditan, tinagibusan, ti sarsarita tayo, nga insurat ni Isagani Bulyeser. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.